Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak kik ung. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi. Tuni Tangsih kha July 22, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 18 kihel ding hi. Lia Dim Sawm Kim lungdampihna le pahtawina India sum rupees 100,000 lakh 1 le pahtawina laidalpi kipiakhia ta. India Mizo gambup 2021, 2022 pilsin kum tan 10 laivuanna ah a pil pen topper ong ngah zo lia i tanu i sanggamnu Lia Dim Sawm Kim pahtawina le lungdampihna ding i sum kaihkhop ding ong piaksak dingin Aizawl khuapi bulphuh Zomi Innkuan Aizawl makaipite muanna lianpi tawh kicial a, amaute kipiakkhiatna le thusiamna tawh July 18, 2022 nitakin India sumin teng lakh 1 le lungdampihna citation piakna hun nuamtak khat va zang thei uh hi. Hih tawh kisai Zomi Innkuan Aizawl lam pan program zatdan tomcing GS report zong a nuai-ah ong khak khawm ing. Hun le vai tampi ong piakhia Zomi Innkuan Aizawl EC advisor makai khempeuh tungah zong lungdamna lianpi kiciamteh hi. Lia Dim Sawm Kim pahtawina piakna program thupuak Pa CK Thawn Pau, GS, Zomi Innkuan Aizawl, ZIA. Tuipigal US gama om ZNTV malakna tawh pahtawina le lungdampihna sum pia dinga Zomi Innkuan Aizawlte thacialna ong neihna uh tawh kizui-in hih bangin na kisem hi. A paiteng min le panmun: khatna, Pa Pau Sawm Thang, Pa Sawmpi, President; nihna, Pa Hau Za Kip, Vice President; thumna, Pa CK Thawn Pau, General Secretary; lina, Pa Khup Joseph, Assistant Secretary; ngana, Pa Hau Sian Mang, Joint Secretary; gukna, Pa Pau Ngaih Kap, Treasurer; sagihna, Pa Nang Thawn Pau, Financial Secretary; giatna, Pa Hau Khawm Mung, Auditor; kuana, Pa Hang Thawn Tuang, Senior Advisor; 10na, Tang Joseph Kei Suan Khual, EC member. Hih hun lemtang la-in Zomi Innkuan in zong citation le khephiau puan tawh pahtawina kinei pah hi. Pahtawina piakna hun zatna report tomkim: Chairman, Pa CK Thawn Pau; hun apna, Pa Hau Sian Mang; laikhak simna, Pa K Joseph; sum le sum piateng sazian piakna, Pa Pau Ngaih Kap; ZNTV citation piakna, Pa Hau Za Kip, Zomi Innkuan Aizawl, ZIA citation piakna le hanthotna tomno, Pa Sawmpi, ZIA min tawh khephiau puan piakna, Pa Michael Mungpi; hanthotna, Pa Hang Thawn Tuang, Senior Advisor; inntek lam pan lungdam kohna, inntek pu, Pu Gin Khua Kam. A paiteng pan gennop velvel neite tomkim genna, Pa Hau Za Kip tawpna thunget, hun zawh lungdam kohna, Pa Nang Thawn Pau; inntekten singpi, niangtui le chang moh limtak tawh lengla ong do ahih manin Zomi Innkuan le ZNTV min in lungdamna kiciamteh hi, ci-in Zomi Innkuan Aizawl GS pu Pa CK Thawn Pau in ZNTV tungah thu ong puak hi. Phattak Cing Topa cih Siantawng single album kingah baih ta ding. Zomi lasasiam gospel singer te lakah khat ahi Siantawng in hun le vai tampi bei-a ong bawlkhiat Phattak Cing Topa cih single album pen US gam sung le leitung mun tuamtuam ah a sawt loin ong kihawmkhia ta ding hi. Hih album pen Kimpu Seven in Zomi album a tum nunung pen ahih banah ama makaihna tawh kibawl album zong ahi hi. Kimpu Seven in hih album sungah music a tumpih dinga ama deihtel music tumteng ahih leh lead amah Kimpu Seven, keyboard Mungmung, The Run Band, bass Jinpi, Oxygen Band, drum Wei Phiu, The Run Band cih teng hi-in PTL Studio panin Sia Chit San Mawng in mixing a bawl hi-in a na khempeuh ah quality nei mahmah hi. Hih album ah guest singer VC Mang featuring VC Mang le Steven Mang, harmony VC Mang, Steven Mang le Khek Boih cihten zong sakpih uh hi. Laphuak teng ahih leh Zomi sunga i muan i suan teng ahi VC Mang, Steven Mang, Lengtong Pauno, TL Mungbawi, Jerry Kap, Tengkhai, TDL, Thangtawng le Siantawngte ahi hi. Zomi khangthak sunga i muan mahmah Tang Zamkhat USA le Mungpi Pamela Yangkong, ET Kalaymyo cihte in MTV zaihna ah camera le director ong sepsak uh ahih manin quality hoih mahmah hi. Kimpu Seven in ama lungkim tak a a bawl hih album zong kithohkhia nai lo, lam et loh laitakin ong nusia ahih manin ama ong nusiat zawh kum khat cin phawkna le amah pahtawina in ong tung ding July 27, 2022 ni ciangin hih album sung pan la dawng khat Facebook page Siantawng le YouTube channel Siantawng Official cihte ah ong kikhahkhia ding ahih manin Zomi a kuamah peuh in thapia a ong ngaihsakin like, share, subscribe le follow nong bawlsak ciat nadingun zong itna le zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Hih tawh kisai a hun zui-in ZNTV panin update na ong kibawl toto lai ding hi. Biakinn thak neih lungdampihna. US gam Georgia State, Atlanta khuapi bulphuh Reverend Pau Cin Thang Sia Pau Ci phuhkhiat Zomi pawlpi thahat mahmah khat ahi Christ Mission Church, CMC pawlpi in a beisa July 14, 2022 ni-in biakinn hoih mahmah khat ong nei zo ta uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. CMC pawlpi pen a beisa 2014 kumin a kiphuankhia pawlpi hi-in Pasian thupha tawh tulaitak pawlpi inn 27, pawlpi mimal 143 a phak laitak ahi hi. Biakinn pen dollar 1.42 million man hi-in 25% sumsian down zo pah uh hi. Hih ci banga US gam khuapi lian mahmah khat sungah biakinn thak ong nei zo CMC pawlpite i lungdampih mahmah hi. I biak Pasian in CMC pawlpi thupha pia-in hong phungvuhsak semsem ta hen. Zogam thuthang. Tedim ah concrete lampi kibawl. Zogam Tedim khuapi Lawibual Veng BAG Assistant Pastor ong nusiasa Reverend En Mangte inn gei Mawngvum lampi concrete phahna July 12 ni-in kizo siang ta hi. 2022 kum Sipen budget teng 429 tawh Tawwan Tawngzalat company in vaipuak la-in a sep ahi hi. Concrete lampi a sauna pi 880 pha in a letna pi 10 le a sahna pi 0.75 pha hi. Hih veng lampi kibawl ma tukhun sim buan tawh kidim in a tamzaw in tawn ngam lo uh hi. Concrete lampi kiphah zawh mikim in tawn pah ziahziah hi. Hih concrete lampi bawlna hangin inn 30 kim bangin phattuam lawh in mipite kilungdam mahmah hi. Guahtui kang khin le Tedim khuapi sungah Sipen budget tawh khua le tui khantoh nading nasep tampi om lai hi ci-in company nasemte khatin gen hi. Cikha khua gei-ah tuikhang. Zogam Tedim DC Tonzang gamhuam Cikha khuapi gei-ah om Tuivai lui pen a beisa July 17 nizan guahcin luatna hangin tuikhang hi ci-in tawsung mite in gen hi. Tuivai lui le Cikha khuapi falong khat kigamla hi. Tuivai lui khanna hangin Suangzang lui bel tui in tai. Kansaute lawi pawlkhat zong tui in tai hi ci-in Cikha tualsung mite khatin gen hi. Kalaymyo le Falam kikal lampi kihong kik. Kalaymyo le Falam lampi kikal Suahlim khuagei tai 32 pan tai 33 kikal ah July 14 ni guahcin luatna hangin mawtaw lampi leitang lamkhang ah pawlkhat tolhsukin mawtaw pai thei nawn lo hi. Kalaymyo le Falam kikal a tai khualzin mawtaw neite khatin a genna ah mawtaw lampi a langval hekkhia hi. Mawtaw lampi kultal lampi teng khangmang, lampi leitang pawlkhat lamkhang ah kiasuk. Hih lampi siatna hangin Kalaymyo pan Falam lam a kahto vanpua mawtawte kileh in ciahsuk kik uh hi ci-in gen hi. July 16 ni nitak lamin a ngeina bangin tot theih nading JCB in zik pah a kitawn thei ta cih thu kiza hi. India le Kawlgam gamgi Ciau lui khang. July kha kal nihna khit zawh India le Kawlgam gamgi kizopna Ciau lui tui khan cihtakin khang a gamgi lei bek kitawn ngam hi. Ciau lui tui tawm hun sung Melbuk khuataw le Haimual Ciaukui Ui lui a kicihna pan ngaptanin Melbuk lam kipai hi. Tulaitak Ciaului tui khang lua ahih manin Haimual khua tawh Ciaului, Uilui kitawn ngam lo a, gamgi lei bek kitawn thei hi. Lei tawn loin Haimual, Ciaului, Uilui kantan theihna pen Tedim gamhuam Haimual khuathak khuataw lamah kipai hi. Tulaitak Uilui gei-ah Haimual khuathak pan galtai tualsung mite om cih thu kiza hi. Hualngo CDF in non-CDM kumpi nasem pawlkhat man. Falam pan Shan gam ah a lal ding Falam Administrative Zum non-CDM kumpi nasem Ulian Sia Pau Deih Tungte innkuan le non-CDM kumpi nasem Falamte khat June lai 12 ni-in Ciau le Haimual khuathak kikal ah Hualngo CDF thautawite in man uh hi. Sia Pau Deih Tung pen hong nusiasa Tedim Sakollam veng hausa lui Pu Zam Hen Thang tapa ahi hi. Falam Administrative Zum ah Assistant AD za tawh non-CDM kumpi nasem khat ahi. Falam pan Shan gam lal ding order a ngah ciangin Falam pan Kalaymyo direct tawn ngam loin Ciau lam tawn uh hi. Ciau ah zan khat a giah khit ciangin khualzin mawtaw tawh Kalaymyo lam zuanin dingkhia uh hi. Ciau le Haimual khuathak kikal ah Hualngo CDF te in khualzin mawtawte sit uh a, non-CDM kumpi nasem Ulian Sia Pau Deih Tungte innkuan le non-CDM kumpi nasem Falamte khat man uh hi. June lai 15 ni-in Sia Pau Deih Tung innkuanpihte Hualngo CDF thautawite in khah kik uh hi. Sia Pau Deih Tung pen Hualngo CDF te in Kawlgam sum teng 100 tawh tat kik dingin gen uh hi. Amah le Falamte non-CDM kumpi nasem khat man lai uh a, June lai 20 ni dong khah kik nai lo cih thu kiza hi. Chemphai Bible College sang honna thupitakin kinei. A beisa June lai 17, 2022, Nipi ni sunnung nai 1 pan nai 3 le minute 30 kikal hun sung tengin Chemphai Bible College ten sang honna hun Bethel Veng Community Hall, Churamun, Chemphai ah thupitakin zang uh hi. Sang honna hunah Gospel Music Ministry ten phatna le biakpiakna praise and worship nuamtak le nasiatakin makaih uh a, Reverend Ezra Williams, former principal of Kolkata Bible College in hun khempeuh Topa kiangah apna thungetna nei hi. Chemphai Bible College President le a phuankhia ahi Reverend Tuang Za Pau in sang a phuatkhiat dan, a phuatna a hang, Pasian lenggah huana nasem dingin pilna a kisap luatzia telin Pasian muanna le upna tak tawh hih sang a phuat thu le Pasian muanna tawh mai a nawt tohtoh ding thu gen hi. Hih hun sungah zinmang ahi Reverend Solomon Wesker, First AG Missionary to North East India le guest speaker Reverend Dr. Anil Sechoker, Academy Dean, Boncheng Theological College, Kolkata te hin hun manpha tak zang thei uh hi. Chemphai Bible College honna hunah gospel singer hoih mahmahte banah la pawl siam taktakte zong kisam hi. Gospel singer minthang ahi Thaupui Namte, Amanda Ngaihte i le PC Vanlalthiati te nu i te banah la pawl hoihtak Bethel le Canaan pawlpi khangnote kisam a Pasian phatna la muibun le a hoih mahmahte kingai kha hi. Tua ciangin cultural dance tuamtuam, Salamkai CBC students pan, Buhtuh Lam, Bethel khangno pan le Cheraw Sub Headquarters YMA Cultural Group te panin lam muhnop taktak kimu thei hi. Pu Jonathan Thangmawi Zuala, Advisor GMM le Pu F Lalrinmuana, President Sub Headquarters YMA Chemphai te tung panin thu hoih tampi kiza lai hi. Pasian makaihna tawh Chemphai Bible College sang honna hun nuamtakin kizang thei a, Reverend David MH Luai a in thupha piakna nei-in hun khakna nei hi. Hih ci banga sang honna hun lawhcing taka hong zangsak Pasian nasepna hi a, Chemphai Bible College ten nakpi takin lungdam hong ko hi ung. Topan mikim thupha hong pia ta hen ci-in Chemphai Bible College Founder and President Reverend Tuang Za Pau in ZNTV tungah thu hong puak hi. Mizo gamah vankham tawh kiman tam semsem. Kawlgam kumpi ki-ukna khuahun siat sung a metdokin Mizo gamah July kha sungin vankham pua Kawlgam mi a kiman tam semsem hi. July 14 ni-in Mizo gam khuazawl Darngawn vengah Tonzang gamhuam Dalkhai khuami Pa Lal Ngaih Cin kum 32 gualkhat, vankham kanza kg 9 tawh Khuazawl palikte in man uh hi. July 15 ni-in Falam khuapi huam pan Nu Duh Lawng Thuai kum 36 gualkhat, Champhai Dintrang palikte in khualzin mite a sitna pan khamtheih zatui gram 174.93 a gik India sum teng 87 man tawh man uh hi. July 15 ni mahin Zokhawthar le Melbuk kikalah Kalaymyo huam Letphan Chaung khuami Lal Zui Mawia kum 25 gualkhat, beng gram 38, Kawlgam sum teng 475 man tawh Mizo palikte in man uh hi. July 11 pan 17 ni dong Mizo gamah vankham puakna, thau puakna le guktatna hangin Kawlgam mi kua kiman hi ci-in Mizo gam palikte in tangko uh hi. Kawlgam pan van puak khempeuh Champhai lam pan kikhak. Chin State Rihkhawdal number 2 India le Kawlgam gei pan Mizo gam lam van pua mawtaw khempeuh Champhai District mawtaw kipawlna in July kal nihna hun pawl a kipan khaktan uh hi. Mizo gam sung a lut ding van khempeuh lakah kundi a keute nam khat bek Mizo kumpi in phal loin khaktan uh hi. Hih vai Champhai District mawtaw gate-te lungkim loin gamgi pan a lut Kawlgam van khempeuh July 13 ni a kipan khaktan uh hi. Rihkhawdal tualsung mi khatin a genna ah bangmah van kipua thei kei, haigah kunte nangawn kipua thei lo, buaihuai mahmah hi ci-in gen hi. Kawlgam gei pan a kipua vante Mizo gam khuapi khempeuh a tot theih nadingin Champhai District a nawk masak kul hi. Tulaitak Champhai District paina Melbuk le Mualkawi ah gate kisitna a om banah Champhai khuapua lamah gate sitna khat om lai hi. Champhai District mawtaw gate-te in kundi keute suak taktakin puak theih nading Mizo kumpi in phalna a piak masiah Kawlgam gamgi lam pan van puakna khempeuh khaktan ding ci-in gen uh hi. CDF Mindat in tender ngah company-te thapia in phal. SAC kumpi makaihna tawh Chin State sungah nasep tender a sem nuam company-te sam uh hi. Company tampi mah in tender siau ziahziah uh hi. Hih tawh kisai CDF Mindat in mipi lunggulhna tawh gam khantoh nading tender ngahte in na hoihtak hong sep ding khaktan loin suak taktak a sep theih nading un phal bek hi loin tha pia uh hi. CDF Mindat in tender ngah company-te in na hoihtak hong sem un, zulh sep kei un, hoih sep maw, hoih sep lo cih hong ki-en cik ding hi ci-in pulak uh hi. Gam le lei a it mipi a khual taktakte in hih bangin na sem uh ahih manin khantoh gimnam mahmah uh hi. Ei lama om deuh thautawi kipawlnate ahi PDA in tender ngahte in na a sep loh nadingun vauna laisuah uh a, CDF Tonzang in tender ngahte kiang pan siah 20% ngen uh hi. CNDO, CNDF in zong tender ngah amau pawlmi sung mah panin sem PDF Zoland in zong siah ngen uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Khalkha khua sungah galkap council-te lutin a liam 15 pha. Falam le Khalkha lampi tungah ni giat sung mipi lam tualsung galkapte tawh kido khit zawh July 17 ni-in galkap council-te Khalkha khuapi sungah lut uh a, a liam mi 15 pha in Khalkha zato ah zatui tawh bawl uh hi. Galkap council-te a liam mi 15 lakah naupang galkap zong kihel hi. Galkap council-te mawtaw 27 tawh Kalaymyo pan a beisa June 27 ni-in dingkhia uh a, July ni 6 ni-in Falam khuapi tung uh hi. July ni 7 ni-in Khalkha lam manawh in dingkhia kik uh a, inn lam nading van mawtaw li in pua hi ci-in tualsung mite khatin gen hi. Falam le Khalkha kikal kidona ah mipi lam tualsung galkapte nih si uh a, galkap council-te 50 si in galkap mawtaw li siamang cih thu kiza hi. Matupi ah galkap ulian khat a kikap lup khit zawh CDM lut siavuan nupa a kihel mi guk kiman. Chin State Matupi gamhuam Fanai khua ah July 15 ni zingsang 11 hun bawlin galkap council-te Colonel Za Khat a kikap lupna hangin CDM lut siavuan nupa khat a kihel tualsung mi guk galkap kawngsil in man uh hi. Galkap kawngsil ulian Colonel Tan Muan Nai hangin galkap len sungah CDM lut nuam galkap sagih kikap lumin galkap li thong ah kikoih hi. CDF Matupi te gamtatna a encik khat ahih manin a kikap lum hi ci-in CDF Matupi in July 16 ni-in pulak hi. Fanai khua a teng tualsung mi khatin a genna ah a kikap lum Colonel galkap pa sihna kimah CDM lut Mindat te siavuan pa le a zi man uh hi. Siavuan pa in zu huanin zuak hi. Colonel Tan Muan Nai a hopih amah hi ding hi ci-in galkap kawngsil in mawhmat uh hi. A dang huancing nupa khat le tualsung mi nih mat beh uh hi. CDF Matupi in Colonel galkap ulianpa kikap lupna tawh kisai-in mawh nei lo tualsung mi guk a mat uh pen kisai lo hi ci-in July 17 ni-in pulak hi. July 18 ni-in galkap kawngsil in a mat mi guk lak pan mi nih khah kik uh a, a dang mi lite thusit lai uh hi. Mercy Baptist Church siapate innkuan kimanin khah kik. Sagaing gamkhen Kalaymyo Tahan Veng Mercy Baptist Church Senior Pastor Reverend Dr. Dal Khan Mang le a innkuanpihte galkap kawngsil in July 16 ni-in man uh a, July 18 ni-in khah kik uh hi. Siapa le a zi van lei dingin a pai laitak Tahan Veng AG biakinn mai-ah galkap kawngsilte in siapa phone sung a sit leh khal sung galdona tawh kisai man pawlkhat mu-in man uh hi. Galkap kawngsilte in a inn zong sit uh a, a zi le a tate mat beh lai uh hi. July 18 ni nitak nai 3 le lang hun pawlin Mercy Baptist Church siapate innkuan cidam takin suakta kik uh a, pawlpi mi khempeuh in lungdam kohna vaitutna nei thei uh cih thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. CONCACAF Women's Soccer Championship North le Central America CONCACAF zong a kici numei tuk pen kidemna man siang ta. A beisa July 14, 2022 ni-in semi final ah United States le Costa Rica te nasiatakin kisui uh a, USA in thum bem tawh zo uh hi. Semi final dang khatah Canada le Jamaica te nasiatakin kisui leuleu uh in Canada in zong thum bem mah tawh zo uh hi. A beisa July 18, 2022 ni-in a khatna kituh le thumna third place kituh omin thumna kituhna ah Jamaica le Costa Rica te nasiatakin kisui uh a, Jamaica ten khat bem tawh zo in siam pen thumna ngah uh hi. Championship match ah United States le Canada te nasiatakin kisui uh a, USA ten khat bem tawh zo in siam pen khatna ngah uh hi. UEFA Women Euro 2022 Europe gam sung teng numei tuk pen kidemna a beisa July 18, 2022 ni-in group stage match day 3 of 3 man siang ta hi. England le North Ireland te kimawlna ah England in nga bem tawh zo uh hi. Germany le Finland te kimawlna ah Germany in thum bem tawh zo uh hi. Sweden le Portugal te nasiatakin kisui uh a, Sweden in nga bem tawh zo uh hi. Netherlands le Switzerland te nasiatakin a kisuihna ah Netherlands in li bem tawh zo uh hi. A beisa July 20, 2022 ni-in quarter final masa pen England gam le Spain gam te nasiatakin kisui uh a, England in 2-1 tawh zo in semi final lut ta uh hi. Tangkhupi le Liauhuaipite mopawi lungdampihna. Zogam Tedim DC huam Lamzang khuami Tedim khuapi leilum pan US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Sukzo Suan, Bawmkhai Beh, Pa Pau Suan Thang le Nu Cing Do Mante tapa nihna Tang Pau Lian Khup khuapi le Zogam Tedim DC huam Muallum khuami Pidawta khua pan US gam North Carolina State Charlotte khuapi a teng Buan Sing Beh, Pa Zam Cin Kam le Nu Vung Khawm Niangte tanu nihna US gam Zomi nungakte sungah vanleng hawl masa pen zong ahi Liaman Huai Kim Huaipite Pasian kawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh zing ciang July 23, 2022 ni ciangin Bowling Green khuapi ah Reverend Vung En Thang, Sia En Thang makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupitakin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Tangkhupi le Liauhuaipite ading a kisam thupha namcin ong piaksak ta hen. Tang Luai No le Lia Ua Poihte mopawi lungdampihna. Zogam Tedim DC huam Phunom khuami Naulak Peh, Pa Kam Khua Cin le Nu Kam Za Dimte tapa upen. Tulsa khuapi a teng Tang Vial Sa Luai Thang, Luai No le Zogam Tedim DC huam Muallum khuami US gam Florida State Jacksonville khuapi a teng Buan Sing Beh, Pa Khai Suan Mung le Nu Ning Ngaih Nuamte tanu nihna. Tulsa khuapi a teng Lia Cing Sian Uap, Uap Poihte Pasian komna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh ong tung ding July 30, 2022 ni ciangin Tulsa khuapi a om MCC biakinn ah Reverend Doctor Kham Khan Khai, Sia Khai Pi makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Tang Luai No le Lia Ua Poihte ading a kisam thupha namcin ong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Mary Nuam Boih hi.